İşte böyle, sayğılı dostlar, studiyamızda musafir bar ve aslında yılnıñ soñunda biz müessisele, farqlı-farqlı müessiselerde bu yıl nasıl keçkeni aqta ögrenemiz, bu aqta musafirlerimiz tarif ete. Bugün ise bizim Milliy kitaphanemizde nasıl vaqialar olıp keçti, bu yıl umumen nasıl olıp keçti, bu aqta musafirimizden soracamız. Bizim studiyamızda İsmail Gasprinskiy adına Qırımtatar Cumhuriyet kütüphanesiniñ müdiri Gülnara hanım Yegyayeva. Selâm aleykum. Selâm aleykum. Hoş keldiñiz studiyamızğa. Sağ oluñız. Saba şerifiñiz hayırlı olsun. Şükür. Çoq sağ oluñız, güzelim. Kelecek bayramlar hayırlı olsun. Alla razı olsun, sizge de hayırlı olsun. Çoq sağ Cümlemen oluñız. beraber er kesge hayırlı olsun. Çoq sağ oluñız. Gülnara hanım, aytqanımız kibi, biz endi 2020-nci senesiniñ neticelerini çıqaramız, nasıl işler yapıldı, neler oldı, nasıl güzel ve parlaq vaqialar bu yıl devamında oldı ve bizim Milliy kitaphanemizge keçsek, 2020-nci senesi devamında bilemiz ki, çoqusı tedbirler yasaq olundı, bazıları lâğu etildi, amma episi bir faal şekilde iş alıp barıldı. Bu aqta ne ayta bilesiñiz? Nasıl proyektler tamam bizim halqımız içün eñ müim edi? Bilesizmi, bir şeyge baqmadan, pandemiya oldı, yasaq olundı, amma kitaphanemiz pek, menimce, ve mına çevre-çet aytalar, er sefer tarif eteler, kitaphanemiz pek güzel çalıştı. Nasıl olsa da, sanki bir şey olmağan kibi biz çalıştıq, amma ebet, Bizim kitaphanemizniñ zallarında o qadar çoq insanlar kelmedi, biz çağırıp olamadıq, tedbirlerimizni keçirip olamadıq. Amma saytımız, pek güzel sayt çalışa ve bütün bizim planda olğan tedbirlerin sayısı, tedbirler, bütün o saytımızda olıp keçti ve men bellesem, er kes onı ayta, çoq güzel olıp keçti. Neçün deseñiz, tehnikiy neler pek çoq güzel ve insanlarımız bütün yerde, bütün mına yabancı olsun, başqa memleket olsun, başqa ülkelerde de baqa bildiler. Onıñ içün men bellesem, kitaphanemiz bir şeyge baqmadan çoq faal çalıştı. Bütün bizim Planlarımız, mına goszadaniye dep aytıla, planlarımız yazıla ve planda olğan, olmağan tedbirler, bütün tedbirler olıp keçti. Em de bu sene böyle yubileyler ceetinden pek bereketli edi, pek çoq yubileyler olıp keçti, em de Amet-Han Sultannıñ 100 yıllığı, em de Ğalebeniñ 75 yıllığı olıp keçti. Bilemiz, kitaphane içün de bu böyle yıl dönümi oldı. Bu sene. Ebet, mına bu tedbirler pek güzel seviyede keçti. Amet-Han Sultannıñ 100 yıllığına biz fevral ayında böyle bir açış merasimi keçirdik. Yıl, Amet-Han Sultannıñ yılı dep namlandırdıq kitaphanemizde ve yılın mına soñunace, mına yaqında endi qapattıq bu yılnı, bitti endi, çoq güzel tedbirler olıp keçti. Ve mına Fevral, mart ayında kitaphanemizde açılışta pek çoq insan qatnadı. Bizim balalarımız, mına, bilesiz, çalışa bizde Çoqraçıq klubı. Balalarnen pek çoq çalıştıq. Balalar da çoq faal qatnaştı. Amethan Sultanğa baqqanda pek ğururlanalar, pek bileler, pek avesler ve pek seveler o insannı. Ve soñ endi yasaq lâğu etilgenden soñ bütün tedbirlerimiz, men endi aytıp keçtim, saytta oldı. Ve sentâbr ayında bizim kitaphanemizniñ 30 yıllığın qayd etildi. Afsus ki, çoq insannı çağırıp olamadıq. Ve bir aftañ içinde bizim saytımızda Kitaphane 30 yılın içinde neler yaptı, nasıl bir yönelişler keçti, nasıl bir yañılıqlar, proyektler, bütün şeylerni biz mına saytımızğa qoyğan edik ve bir afta böyle bir tedbirler keçip oldı. Aslında bu yıl devamında distantsion format degen söz birikmesine epimiz pek alıştıq. Eñ başına mına qaytsaq, aslında birinciden kitaphane şu distantsion formatqa alışıqlı edimi ve ne qadar azır edi bütünley öz işini şu formatqa keçirmege? Ebet, bilesiñmi, bizim, biz endi bilemiz o nasıl iş oldı ve çalışa edik. Neçün deseñiz, bizim qırımtatar kitaphanesi yekâne, dünyada yekâne bir qırımtatar kitaphanesi ve bizim fondumız, Mına endi 65. Biñge yaqın kitabımız bar, pek çoq meraqlı ve siyrek olğan kitaplar bar ve er kes, ebet, kitaphanege kelip olamay. Mına men endi aytıp keçtim, çetelde yaşağan semetdeşlerimiz bar, çoq kitap yazğan, başqa ilmiy işlernen oğraşqan insanlarımız bar, olar, ebette, bizge telefon açalar, saytımızğa yazalar, böyle keleler, soraylar, çeşit türlü mevzuda informatsiyalarnı soraylar ve biz olarğa, ebet, bu informatsiyalarnı tapıp beremiz, pek memnun qalalar. Onıñ içün bizge mına bu iş yañı iş degil. Biz bu işten çalışa edik. Ve men bilesem, kelecekte endi, inşalla, yaqın vaqıtlarda bütün bu hastalıqlar, pandemiyalar keçecek ve belki de endi kene de insanlarnı, musafirlerini qabul eterek, tamam şu tedbirlerde endi eki format olacaq, em de offline, em de online. Ebet, ebet. Başqa memleketlerde ya da bazı bir sebeplerden kelip olmağan insanlar içün. Bilesizmi, biz oquvcılarımıznı ve insanlarımıznı pek sağındıq. Ebet, kitaphanemizniñ zalları tola edi, tedbirlerge, tedbirlerimiz pek çoq ola edi, er kün tedbirler keçire edik. Pek endi sağındıq ve ümüt etemiz ki, mına bu pandemiya keçip ketkenden soñ zallarımız da toluşacaq. Ebet, keleler. Pek çoq insanlar mına mayısta, iyünde başlap kelip başladılar, neçün deseñiz, ayat devam ete, er kes oğraşa, oquylar, çalışalar, ilmiy işler yapalar, ebet, informatsiyanı qaydan alacaqlar? Tek bizim kitaphaneden, onıñ içün keleler. Ve daa bir böyle bir mesele bar, yaşlı bizim insanlarımız, olar da keleler, neçün deseñiz, bizde nasıldır böyle bir müit bar, Körüşmek, bir-birlerinen körüşeler, qonuşalar, bir şeyler baqalar, yazalar ve işlerini devam eteler. Mına 2021 senede, men belesem, daa ziyadece olur, kitaphane çalışır. Bilesiñiz, İsmail Gasprinskiynen bağlı çoq tedbirler biz yapamız. Elbette ki, kitaphane onıñ adın Taşığandan soñ bütün birinci bizim tedbirlerimiz İsmail Gasprinskiynen bağlı olacaq, 170 yıllığın qayd etecek ve mart ayından mına sentâbrgece çoq tedbirler olıp keçecek. Ve daa bir qaç yubileyler bar, bilesiñiz, bu ğalebenen de bağlı, nasıl olsa endi yetmiş altıncı sene ğalebe olğan, amma Seytumer Emin degen yazıcımız ve Cenkte faal qatnaşqan bir insan, onıñ yüzyıllığın qayd etilecek. Bizim kitaphanemizde de pek çoq onen bağlı tedbirler keçirecek olamız. Daa bir yubiley, Aşıq Ümerniñ böyle bir yubileyi, Selime Çelebiyevanıñ yubileyi ve daa bir çoq-çoq bizim belli-belli insanların yubileyleri olıp keçecek. Ve mına bu yubileylernen bağlı çoq tedbirlerimiz olıp keçecek. Mümkün olğanda bizim kitaphanemizge buyurarlar istegenler, olmasa, ebet, saytımızda online tedbirler keçecek. E, bilemiz, oquyıcılarıñıznı tek kitaphaneniñ binasında degil de, böyle internet vastasınen de quvandırasıñız, anda da, saytta da faydalı şeylerni körmege mümkün. Meselâ, Bu, bu taqvim. Men, meselâ, pek sıq qullanam bu taqvimni, anda kirip, bugün nasıl bayram ya da hatıra künü olıp keçkenini tamam şu sayttan ögrenmek mümkün. Mına endi 30 yıldan berli bizim kitaphanemiz bu taqvimni böyle azırlay ve oqucılarımızge taqdim ete. Bizim mına endi 2021 senege taqvimimiz endi çoqtan azır, saytımızda bar. Mümkün onnen qullanmağa, anda bütün böyle bir yubileyler ve güzel bir ananeviy bir şeyler anda yazılğan, onıñ içün er kes buyursın, baqsın, qullansın, ebet. İşte, siz aytqanıñız kibi, ve epimiz bilemiz ki, Çoqraçıq degen, işte, balalar bölügi bar. Asılında, bilemiz ki, İsmail Gasprinskiy adına kitaphanesinde bir qaç bölük çalışa. Amma ayrıca, men bilesem, tamam balaçıqlarğa bağışlanğan bir bölüktir. Tamam şu bölükte mına kelecek senege nasıl tedbirler, nasıl proyektler azırlana? Balalarnen biz çalışa edik ve bir şeyge baqmadan şimdi de çalışamız. Saytımızğa baqqanda köresiñiz, nasıl balaçıqlarımız bütün bizim tedbirlerimizde, ebet, evden bizim hadimler olarğa yazalar, şiirler yollaylar, olarnı yazıp alalar ve saytımızğa yarışlar ötkerile. Yarışlar ola ve çoq güzel şiirler aytıla. Balaçıqlarımız pek faal çalışalar. Ve kelesi yılda da böyle bir çalışmağa imkânımız olsa, ebet çalışırıq. Ve mümkün olğanda, ebet, balaçıqlarımız kitaphanemizge kelseler, daa güzel olur edi. Neçün deseñiz, kitaplarımız çoq, imkânlarımız bar, olarnen böyle bir canlı qonuşmağa, canlı çalışmağa. Ve bilesiñiz, biz olarnen İngliz tilin, qırımtatar tilin ögrene edik. Şahmat klubumız bar edi, pek güzel çalışa edi, amma, afsus ki, şimdi çalışıp olamayıq. Ümüt etemiz ki, mına pandemiya bitkenden soñ balaçıqlarımıznı beklerik ve ana-babalar pek böyle ketirerler balaçıqlarını, olar da raat olurlar. Neçün deseñiz, kitaphanede Balalar, ebette, kitapqa ögrenmek kerekler. Kitap nasıl ola, qırımtatar kitabı nasıl ola. Onıñ içün, men belesem, balalarnen biz daa çoq-çoq çalışırıq. Biz ise sizge muvafaqiyetler tileymiz ve yapqan işiñiz içün çoqtan-çoq teşekkürlerni bildirmege isteymiz. Çünki kerçekten de bizim halqımız içün yapqan işiñiz, bu pek müimdir ve Ümüt etemiz ki, yaqın vaqıtlarda endi siz aytqanıñız kibi, kitaphanemizniñ binası, odaları kene de insanlarnen, oquyıcılarnen tolu olacaq ve kene de bizim kitaphanemiz tamam şu körüşme yeri olacaq. Sağ oluñız, Siz ise bizim seyircilerimizge, bizim halqımızğa ne tilemege isteysiñiz? Şimdi böyle bir ne, er kesge sağ-selâmet olsun da, er kes, bizim millet, başqa milletler, tınçlıqta yaşayıq, mına ondan da ğayrı, men belesem, daa ziyade bir tilekler olmamaslıq kerek, ya olsun. Onıñ içün er kes sağ-selâmet olsun ve 2021 sene er kesge muvafaqiyet ketirsin ve Er kes quvançnen tolsun. İnşallah. Çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün. Oquyıcılarıñız eksik olmasın. Biz ise yayınımıznı devam etemiz, sayğılı dostlar. Programmamız yavaş-yavaş soñuna kele. Bugün aslında bizim bu şimdiki nesil içün er şey yeterli, kitaplar yeterli, tasil ala bileler. Bunıñ içün tek istek kerek. İstegimiz olsa, biz em ana tilimizni de ögrenirmiz, em de halqımıznıñ da kelecegi yahşı olur. Nevbetteki daqqalarnı ise biz kene de muzıkağa bağışlamağa isteymiz. Buyurıñız, nevbetteki muzıkal bahşış tamam siz içün.